Come on, Jacob. What two red cherries? Two cherries. Banana, bunga. Nangipo kag cherries. Jacob, nangipo kag cherries. Be careful with the seed. Oh my goodness, I'm not eating money. I'll take a look in a minute. I'm not eating money. Cheese! Cheese! I think I will do it. Whoa, it's juicy. Sweet? Uy, ano sa mga kadya? Sige raw kagaon! Where? Oh, there's a map! Oh no, there's a map! Look! Do you think mahurot niya ni Mojika? Ba? Yes? Mayroon na. Go. Look at Papa Dito. Jacob, look at Papa. Yeah. Yummy? Yeah.
too sweet. Itu itu ya sama dia. Tinggalkan hujan itu. Hujan. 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 Hujan